Bei Steampunk läit et op der Hand, dass ech haut eppes dämpfen an dowéinst maan ech elo chinesesch Champignonsbaos. Fir meng Baos brauch ech ënnert anerem Champignonen, Ram, Wäisse Wäin, Miel a Sesamkären. Ech brauch relativ vill Champignonen fir dës Rezept an dowéinst hacken ech se einfach an der Kichemaschinn. Dat geet vill méi séier an ass net esou vill Aarbecht. Sou, a lo broden ech als éischt 3 Schalotten un. Da kommen nach 3 Knuewelekszéiwen derbäi. Well Champignon a Knuewléck, dat muss einfach sinn. An da kommen d'Champignonen derbäi. Mee ech maachen dat an 3 Etappen, well soss einfach ze vill an der Pan ass. An da verléieren se net esou gutt hiert Waasser a broden net esou staark un. Ok, da raumen ech kuerz an da geet et mam Deeg weider. Baos si chinesesch Brout-Dumplings, déi normalerweis mat Schwéngefleesch gefëllt sinn. An fir den Deeg brauch ech einfach nëmmen Miel, Bakpolver, bësse Salz an nach Mëllech. Sou, an zum Schluss knieden ech en, dass en zesumme kënnt mat den Hänn. Dat ass ëmmer dee flottsten Deel. Sou, elo kann ech mäin Deeg an eng laang Strull rullen. Sou, an lo kann ech dann ongeféier 12 Stécker schneiden. Okay, an dann hunn ech mer lo e Stéck Deeg an ech breeden e sou a menger Hand aus, dass e grouss genuch ass fir e bësse Farce dran ze kréien. An ech zéien den Deeg dann an der Mëtt zesummen. An ech pëtzen och uewen eng Kéier, dass den Deeg hält. An da ka mäi klengen Dumpling lo a mäi Steamer kommen. An ech setzen se als éischt nach op e Blat Bakpabeier. An esou, dass den Nuebel ënnen ass. Sou, an déi kënne elo gläich gesteamt ginn. Mee als éischt maachen ech nach meng Zooss. Ech ginn einfach meng ugebrote Champignonen zréck an d'Pan a wiermen se nach eng Kéier op. An da kënnt e bësse wäisse Wäin derbäi fir dat Ganzt ze raffinéieren. A wann de Wäin bis agekacht ass, da kënnt nach Ram derbäi. E bësse Salz. An dat ass wierklech eng ganz einfach basic Champignonszooss dat heiten. Ech hale meng Zooss elo einfach waarm an dann dämpfen ech meng Buns. An do kënnt elo einfach e bësse Waasser ënnen an de Wok dran. An dat bréngen ech elo zum Kachen. A wann et kacht, da kënnt den Damp erop a steamt meng Buns. Wa se bis puer Minutte gedämpft sinn, da ginn ech nach puer Sesamkären uewendrop. Da bleiwen déi gutt pechen, well elo si se scho fiicht uewendrop. Uuh, an den Damp ass ganz waarm, also et dierf ee sech net verbrennen. Séier erëm zou. Déi si lo gutt an déi brauch ech elo nëmmen nach mat e bëssen Zooss ze zerwéieren an dann ass mäi Steampunk Plat scho fäerdeg.